Anita Ximenes Gusmão mate tara an iha kuartu laran. Matebian tara an iha segunda-feira semana ne'e iha suku Hera, munisípiu Dili. Matebian nia tian Guilhermina da Silva Bertatelli iha Hera segunda-feira ne'e haktuir, matebian tara an mesak iha kuartu laran, husik hela nia oan bebé ho idade semana 3. Bainhira rona bebé tanis maka'as iha kuartu laran, família identifika matebian tara an hela ho kondisaun iis la iha. Kan oan nurak, bebé hela. Horisehik ida halo semana 3, susun kanek lori ba ospitál, ba baixa ne'ebá, horisehik sábadu mak alta. Kalau alta nia mai, ohin ne'e ha'u ninia tian, mas ha'u la partisipa ne'e, mas ohin mai ne'e dezastre tiha ona hanesan ne'e. Maibé ha'u ninia tian nu'udar espera katak nia la'ós ema ruma ida mak laran aat halo nia, maibé nia mak hanesan estraga han. Hatene katak labele dun ba ema seluk, labele ba dun ba viziñus, tanba nia mak estraga han. Tanba nia lori listrik nia tali mak nia tara han, bebé ne'e toba ba nia ain. Ne'ebé ha'u atu be, nia tian hanesan ko'alia badak de'it. Bebé ne'e nia molok atu tara ba ne'e, ohin família sira ohin halai mai ne'e, sei kole tiha janela maka tama ba ne'e, bebé ne'e atu bá tiha ba ninia ain sorin, nia kalau komesa tara an tiha ne'e, nia iis la iha ona, bebé tanis maka be inan rona be halai ba, odamatan ne'e husi laran janela xave hotu tiha. Sira ohin be ne'e, família sira ohin hasai sobu de'it janela mak sira tama ba ne'e, hanesan ne'e mak ohin kontaktu polísia sira, doutór sira mai, doutór sira mós haree tiha ona, média sira mós haree ona, tanba nia mak estraga han rasik. Antes ne'e matebian baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre moras kankru susun, no foin alta iha sábadu semana kotuk. Família husi matebian Anita Ximenes la konkorda autópsia, tanba konsidera matebian rasik mak hakarak hakotu nia vida. João da Costa, Cidália Doutel, ba RTTL.